Qamani illumi. Immaqa ininni allanut ataqatigiinneq siulleq, ilaa. 45-nik ukiulik nujalerisoq namminersortoq ulapaartunnguuvoq. Meeraanerminiilli anaanani nujalerisutut sulisoq takujuartarsimavaa. Tassa, ja, imatut anaanara nujalerisuugami imaat. Ullut tamaasa takusarpakka anaanara nujalerisoq. Kisianni takorloornikuunngilara imminut nujalerisunngussallunga. Aatsaat imaat. Atuartalerama aatsaat nuannarilersoorpara. Arnisartissamaartaraluaraminnga inuup taava naamik, naamik, naamik. Sunaaffa arnisarnerpara. Maj-Britt Steensenip qatanngutini sisamat peroriartoqatigai. Inuusuttunngoramilu imigagisaanik pisoqarsimavoq. Taamani ataatarput naalagaalaartarami. Taava takusaraminnga uanga kammalaatikka nujaat pinnguarisarlugit inissillugit allaat killortoorlugit ilaa meeraagaluarluta. Taava ataataq tulluartinnikuugami nujalerisunngornissaq. Uanga imatut immaqa ullut tamaasa tamakkulerisarnermik eqqarsaatiginikuunnginnakku tassa. Taava qinnuteqartinnikuugaanga uanga nalisanni. Tigusaagama aatsaat oqarpoq. Taava Danmarkiliartussaallunga pissangakuluurlunga tassa aallarpunga. Kisianni nuannersuarluni. Nujalerisutullu ilinnialerami pissanganartut aqqusaartarsimavai. Pissanganaqaaq imaat, siullermik iniissamik killuisaratta. Taava taanna ajorpallaanngilaq. Hvad hedder det? Ilungersortarlugit tamakku taava taanna ajorpallaanngilaq. Kisianni inuit illortikkiartortarami pissanganartarnikooqaaq. Kisianni naammagittaqaaq aamma imaat kamatseqarnikuunngilaq. Nujalerisumut aalajangersimasumut killortikkiartortartoq Sem Knudsenip nujalerisoq ilisarisimalluarpaa. Tassa pitsaavoq. Aamma uagutsinnut qanittunnguugami ikanngaanniit imaat anerleraluarami perseraluarami sivikitsuaqqammaanngittarama. Aamma Maj-Britt qangali meeraasorlu nalunnginnakku. Tassa ornittuaniippartaaq taanna. Arnaanni siullermik nujaartittarnikuugaluarama. Maannakkut paniat kingornikuuaa. Nujalerisuussagaannili inuit assigiinngitsorpassuit naapitassaapput. Nujalerisuulluni nuannersorujussuuvoq. Inuit assigiinngitsorpassuarnik naapitaqarluni oqaluttuassaqarlutillu tamarmik. Assigiinngitsut imaat ilinniiffigillunilu pissarsiaqarnartaqaaq soorunami aamma kusassarlugit nuannaarlutik anigaangat tassa nuannernerpaaq. Periarfissaq siulleq 18-ianni. Maj-Brittip nujalerisunngorusuttut kaammattoqusuppai. Ja, pimoorussisariaqarpoq taava aamma inuup akornanniinnissaa nuannarillugu imaat, pingaartukuluuvoq suliassaq kisimi suliassaannginnami. Aamma ima inuup akuulluarnissani tassami. Toqqissimanartunik tunillugu imaat, nujalerutitsoq. Maj-Brittip nujaleriffiutini Maja Kasti ukiut arfineq-pingasut matuma siorna aallartippaa. Maasamut. Tassa paniit ornitsissaagaluarpara nasartaartissaa. Aperaaralu qaqugu tungaanut nujalerisuunissani takorloorneraa. Tassa pensionistinngornissaa ilimanaq. Asikkia. Nalunarteqaqaaq aamma allamik sangeriataarsinnaavunga kisianni suli nuannareqaaq nujalerisuutut. Ima taamani aalajangerpunga tassa namminersortunngornissannik tassa alloriaatigivara taanna. Taava paasivara tassa nuannarillugu. Aappaagu marsimi arfininngorneq kingulleq nuna tamakkerlugu qimussimi sukkaniunnersuarmi Ilulissani imatut aallartoqassanersoq suli inissivinneqanngilaq. Arfik Narsarsuaq sanimut ulikkaartarpoq. Aappaagulu peqataasussat tamarmik apuutissappata qimussit 53-it sukkaniunnissaat ilimagineqarpoq. Sukkaniuttarneq Avannaata Qimussersuanik taaneqartartoq aappaagu taaguuteqartinneqassaaq Avannaata Qimussersui. Tassami tamatumuuna Avanersuarmiut Tunumiullu peqataasussaapput. Sukkaniuffissaq minnerunngitsumillu tikeraat inissaqartinnissaasa qulakkeernissaat suliassarujussuummat aaqqissuisut Qimussersaq 71-imeersut piareersarlutik aallartisalereerput. Isummerfigineqartussat ilagaat sukkaniunnermi aqqut suna atorneqassanersoq. Tassa apeqqutaavoq pinngortitap qanoq issusianik ilisoqassanersoq. Massakkut ukioq manna aput sukkavallaarsuarmi aannginnami taavalu kisianni tatsisikui aalami atoruminaassiillutik aput issunermut taavalu aakkami sikutaa kivilluni taava imeq aput imeq sikut taamatut ilerluni ingerlavigiuminaattorujunngorluni. Ilulissat illoqarfiata ungataani Narsarsuarmiit aallarnissaq akunnassappat aallarfissamik nutaamik nassaarniartoqassasoq Qaasuitsup Kommunia aamma Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat KNQK isumaqatigiipput ilaatigut Kangerluarsuk piukkullugu. Kangerluarsuup sikua taamanikkussamut qanoq issanersoq apeqqutigisimavaat taavalu ataatsikkut aallassagaluarunik taavanngaanniingaatsiarsuaq aallassapput. Ungasilaarpoq immaqa 13 kilometerit missaanni illoqarfimmiit taakkunga Kangerluarsuup. Kisianni isiginnaarfissaqqittorujuugaluarluni pisuinnarlugulu kisianni ungasilluni. Taava eqqarsaatigikannilaareratsigu taakku naapikkatsigit siulersuisut kattuffimmi misilittagaqarfigilaareernikuullutigu aamma sermiuallaarpat soorlu marlukkaarlugit misilinnikuuarput. Kisianni ukua taama amerlatigisut immaqa tallimakkaarlugit qanoq issagaluarnerpaat. Taannami pinngortitap kisimi aalajangiisuunissaa tunaartarivarput. Kangerluarsuk Ilulissat oqaatsullu akornanniippoq. Sukkaniuttut ataatsikkut aallartinnissaat siunniunneqassappat tassani sanimut inissaqarluarpoq. Tamanna toqqarneqassappat apeqqutaajumaarpoq sumut ingerlasoqassanersoq. Sukkaniunnerup saniatigut isumagisassarpassuaqarpoq. Tunumiut Avanersuarmiullu sukkaniunnermut peqataajartorlutik tikissinnaassappata naatsorsuutigineqarpoq qimmit 800 missaat sukkaniunnermi atorneqassasut, taakkulu aamma qimmiliveqartinneqartussaapput. Sapinngisamik inissiani najugaqartunut akornutaanngitsumik. Qilanaarrattorpassuit sinerissamiit tutsiuttaramik aallartiaarnissarput eqqarsaatigivarput. Taavali una qimmeqarniarneq pillugu kommuni ornittussaavarput taavalu tamakkua siunnersuutit qimmiliveqarfiit ujaarseqatigiussaalluta qimmilerisut ilanngullugit una Narsartorujuk atornikuusartagarput ukiut siuliini arsaattarfissatut affaata missaa sanaartorfigamikku taavalu immaqa taakunga ilisineq soorlu qimminik inissiat qiterpiaasaaniikkami Stenbroens tungaanut taavalu Nasippiup tungaanut inissiat qeqqaniikkami naammagittaalliortoqalaartarami ilaatigut. Avannaata Qimussersuisa saniatigut meeqqat aamma sukkaniuttussaapput, tassalu aappaagu Avannaata Qimussersui marsip 27-at pissaaq, meeqqat marsip 23-at sukkaniutissallutik. Sisorariartarfik Alanngorsuup saqqaatungaaniittoq ukiut 30 sinneralugit Sisimiormiut sangusaarutinik sisorartartut sisorariartarfigisimavaat 1987-imilu ikkussuunneqartunik majuartaatilerneqarpoq. Sisorariartarfik Sisimiuniit kangimut 5 kilometerit missaanni ungasissuseqarpoq. Amerlanertigullu qamuteralaat ingerlatigalugit orninneqartarluni. Imaluunniit qamussuit atorlugit sisorariartunik isiginnaariartunillu sisorartarfimmut assartuisoqartarluni. SSP sangusaartartut sungiusaasuat Karl Jørgen Lennert allami sisorartarfeqalersinnaaneranik eqqarsaatersuuteqarpoq. Sisorartarfiup allisarnissaa, piorsarnissaa, imminik killilersueqigaagami imeqarfiup nalaaniikkami. Taamaammat sisorartarfiusinnaasumik allamik eqqarsartariaqarpugut, taavalu liftit tamakku nutaat allatigullu. Taava immaqa eqqarsaataasinnaassooq sisorartarfiup ukiunerani aasaaneranilu atorneqarsinnaasoq apeqqutaalluni lifti sunaana qanorlu ittoq atorneqarsinnaanersoq. Una qaqqaq taaneqartarpoq Nattoralinnguaq. Sisimiut illoqarfittaaniit mittarfiup tungaanut aqqusinikkut ingerlagaanni saneqqunneqartartoq. Taannalu killeqqutilaannguarlugu avannamut nunakkut qaarsutigullu ingerlagaanni qaqqap tamatuma sivinganerata ilaa qangaanerulaartoq sisorariarfigineqartarsimavoq. 1970-ikkunnilu nunatsinni sangusaartartunit pissartanngorniuffigineqareersimalluni. Inuusuttuaraalluta sisorartarfiginikuusarput Nattoralinnguaq, Sisimiut avannaatungaaniittoq. Taava taassuma avannaatungaaniippoq aamma qaqqaq. Piukkunnaatilerujorujussuaq paaninik arlalinnik piorsarneqarsinnaasoq. Sisortarfissatut piukkunnaateqartut pingasut Karl Jørgen Lennertip nammineq assilisamini uani takuneqarsinnaasutut titartarsimavai. Qaqqallu taassuma ukiuunerani sisorarfissatut piukkunnaateqarsinnaanera sisorartartoqatinilu misissortareersimavaat, aasaaneranilu tamaaniittarnerarput. Tassa aasaanerani sungiusarfigisaratsigu qallorfigalugu taavalu makkua inersimanerusut sisoraraqatigisartakkagut tassa takorluugaqaqaagut tassuuna qanoq inissisimalersinnaanersarput sisorartarfik taamaattoq pilersissinnaagaanni. Matuma nutaatut sisorariartarfinngorsinnaanera Karl Jørgen Lennertip kommunimut siunnersuutigereersimavaa, oqarporlu maannakkut aqqusiniooreersumiit uuma qaqqap tungaanut aqqusinileraanni ornitassaq tikikkuminarsarneqarsinnaalluartoq. Aqqusinilissagaannimi aqqusineq 1 kilometerip missaannaani takissuseqartussaavoq. Atuutilersinnaaguni snescooterit pisariaarutissapput. Aqqusininngualerneqarsinnaagami tappikunga. Taava kikkulluunniit tassa ilaqutariit taamaalillutik biilerlutik sisorariarsinnaalissagamik ilaqutariikkaarlutik ilaqutariinnik katersuuffinngorluni taamatut piukkunnaatilerujorujussuuvoq. Ataatsimuulersinnaaguni tappavani alpini langrend aasereertitsineq paungarsuaq. Karl Jørgen Lennertip oqaatigaa manna sisorartarfiliarineqassagaluarpat sangusaartartunuinnaanngitsoq periarfissagissaartoq. Ammukajallariarluni sarfaq atikeriarlugu sløjfilerlugu pingajussaani ammukaqqilaariarluni sarfaq atikeriarlugu anoritooq ujarasussuit tikillugu kaajallattarfilersoq. Nuna annertugami aamma ujakkaartarfissaqqissoqarluarnerarpaa, allaat nunataata ilarujussua Arctic Circle Racertunut ingerlaarfissaqqissuunerarlugu. Piukkunnartorujorujussuugami langrend tappissuma avannaatungaa langrendertarfissatut aamma piukkunnaatilerujorujussuugami. Ukua sungiusarnerit takkajaamut tunngasut allatigullu aamma nuna tappanna avannaatungaatsinniittut piukkunnaatilerujorujussuuvoq. Sisimiut avannaatungaaniittut tassani tassa kikkut tamarmik inissaqarput. Maannakkut sisorartarfiusumi majuartaat iluaqutaalluartaraluaqaluni. Unammisoqartillugu sisoortussat aallartarfiat qutsinnerusumiikkami majuartaatip qummut apuuffianiit unammisut aallarfissaata tungaanut sangusaartartut qamuteralannit kalinneqarlutik aallartarfimmut apuukkiartoqqaartarput, sisugaangamillu naqqani apuuttarfiat majuartaatip aallartiffia qaangingaatsiaqalugu apuuttarfeqarput. Sisorartarfiullu pingasoqarterutaannannguaq atuulluni. Taamaammat qulaaninngaanniit naqqani sisoortarneq taanna pilersissappat tassa liftilertariaqarpoq aamma. Immaqa nutaajumiik naqqaninngaanniit qulaanut atuussinnaavoq taamaalilluta sisoqarfik annerusoq atorlugu kikkut tamarmik inissaqarnerullutik. Ja, una eqqarsaatigiinnanngilara, alpinertartut kisianni aamma makku snowboardertartut allallu eqqarsaatigaakka. Kingumunaasiit nunatsinni imaatigut sinersortaatit annersaat Sarfaq Ittuk angalaleqqippoq. Umiarsuullu motoreqarfia pulaarparput. Sarfaq Ittummi maskinmesteriuvunga, marluuvugut, taavalu Mosemaanni ilagalugu pingasuuvugut, motorimik nakkutilliisut. 70-inik ukiulik Boas Poulsen ukiuni qulaaluanngulersuni Sarfaq Ittummi maskinmesteriuvoq. Ilaasartaammili nakkutigisassaq tassaannaaneq ajorpoq motori. Umiarsuarmi tamani tamaani sukujupparpassuaqarami aamma suliassaqartuaannartarpoq tamakku aamma. Naammassiniartarpagut assigiinngitsut aammalu sapaatip akunnikkaartuni, qaammatikkaartunillu suliassaqartuaannartarpagut ugguuna takusarpagut sorliit tullinnguunnersut skærmimiippugut. Uani ilanngutassiami immiussinitsinni, Ilulissaniit Aasiannut ingerlanitsinni umiarsuup motoria kisimi ingerlavoq. Imatut paasillugu innaalliissuuteqaraluarpugut aamma kisianni taakku tikileraangatta aatsaat aallartittaramik siornatungaani aquanilu, takusarunnarsua sarpissortut siuatigullu aquatigullu taakku innaalliassimoortuugamik taamaammat aallarteriarlugit ungataalimut nuuttarpagut sarfaneriaannanngorlugit. Tassa una motori kisimi ingerlavoq. Taassumalu ingerlappaatigut saniatigullu innaalligissiutitut atorluni aammali. Kiassaatitut atorpoq pujorfeqarfianiikkami pikaneq qulaani kissarsuussuarnik taasinnaavarput imermik kissaasartoq tassa motorip kissarnerani puiuata kissarnerani imeq kissattarami. Tassa ingerlassutigaarput, innaalliissiutigaarput aamma kiassaatigaarput. Umiarsuaq umiarsualivimmiit imermik pineq ajorpoq. Namminerli imiliorfeqarluni. Imaq tarajoq, tarajuiarlugu akoqanngivissimut umiarsuarmut atortarparput. Mamartupilussuuvoq akoqanngivissoq nillaarik tamanut atorpoq. Angertarfinnut, uffarfinnut imermut tamanut atorpoq tassa. Mama. Ila mama. Umiarsuarmi imiliorfimmi nalunaaquttap akunnerani ataatsimi imeq 1500 literi imiliarineqarsinnaasarpoq. Litererpassuupput. Taamaammat imiliortarpugut naammattumik. Taava tanki ulikkaaraangat nammineq unittarpoq imaluunniit tikileraangat unitsittarparput. Tassa massakkut ingerlatikka Aasiaat tungaanut taava unnuamut ingerlannginnerussammat Sisimiuni kujammut aallarutta imilioqqalerumaarpoq. Ajornartorsiutiginngilarput. Sarfaq Ittuk Qeqertarsuarmi kujammut qaqortoq tikillugu angalasarpoq. Taamaattumik motori ingerlatissagaanni pingaaruteqarnerpaaq tassaavoq orsussaq. Umiarsuarlu Nuummi tallimanngornerit tamaasa orserneqartarpoq. Massakkut tanki immertakkagut pingasuugamik, 73 tonsi, 73.000 literiinnarmut annertusussaqarpoq. Kisianni Danmarkilialeraangatta aamma allanik tankinik marlunnik immiusaratta 36 tonsit imaqarsinnaasut marluk. 72 tonsit taava. Tappunngaleraangatta 140, 41.000 liter missaani orsorisarparput. Sarfaq Ittuk nalinginnaasumik nunatsinni sinersorluni qaammatit qulingiluat ingerlaartarpoq. Tassa marsimiit januaarip qulingata tungaanut. sulinerullu iluani suliassat pissanganartoqartuaannarput. Suliassat tamarmik assigiinngitsunik pissanganassuseqartarput, ilai piuminaatsut ajornakusoortut, ilai nuannersut, kisianni sungiusimaannarparput taamatut angalalluta. Aamma ullormiit ullormut suliassat assigiinngittaramik sungiunnikuugakku sivisumik umiartornikuugama aamma nuannarivara aamma ukioqqortusigaluarlunga suli angalavunga tassa, kisianni taamaattuaannarnavianngilaq taamaallunga suliunnaassaanga.